Hola patitos, esperemos que estén muy bien. Bueno, hoy estoy con mi súper ayudante de siempre, Valentino, muy bien. Y trajimos una hermosa sorpresa. Pero primero tenemos que saludarnos. Y para eso trajimos esta canción. Abrimos las orejas. Con una mano nos saludamos, pero con una no nos ven. Con las dos manos nos saludamos y hacemos ruidos con los pies. Nos agachamos y saludamos, pero agachados no nos ven. Nos estiramos y saludamos, con un besito puede ser. ¡Mua! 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 Muy bien. Esperemos que les haya gustado. Ahora sí. Para esta actividad que trajimos una sorpresa, vamos a tener que escuchar muy bien, como decimos siempre, abrimos las orejas, para reconocer las cosas relacionadas a la primavera que dice esta hermosa canción. ¿Se animan? Bueno, vamos a ponerla. A ver, a la 1, a las 2, las 3. Vamos a escuchar, vamos a escuchar todos los sonidos que la primavera trae. Cantan en el cielo, cantan en las ramas, cantan y me alegran todas las mañanas. ¡Los pajaritos! Vamos a escuchar todos los sonidos que la primavera trae. Presten atención y adivinarán quién entre las flores zumba, viene y va. Vamos a escuchar todos los sonidos que la primavera trae. Baja la montaña y no tiene pies, corre entre las piedras, ¿sabes tú quién es? Vamos a escuchar todos los sonidos que la primavera trae. Salta, saltarina, salta muy alegre, canta en la laguna, canta cuando llueve. ¡Las ranas! ¡Las ranitas! Vamos a escuchar todos los sonidos que la primavera trae. Al llegar la noche, sacará el violín, tocará un concierto solo para mí. ¡El grillito! ¡Muy bien! ¡Cri, cri! Vamos a escuchar todos los sonidos que la primavera trae. Muy bien, esperemos que les haya gustado. Les mandamos un beso muy grande. Adiós.